October 22 2020 galaw na lam hpe shana dat ai. Singapore tsun nga ai ningpawt ramma ni yawng sa du shawng rawng myit na matu, ya kaw na shadum hkawm wa saga i. Ndai KBC ramma masat ninghtoi kasha hpe mung, alu lap shi hpe du garan ya nga sai. Dai lamang hta anhte ramma ni yawng ndai palawng hpun let ara sha shawng rawng sa wa na matu re. Dai shani na ramma hpang hpe mung KBCS ramma ni hku na woi awn na re ai. KBC ramma madang hta na shagun dat ai, masat nhtoi lamang laika buk hte maren, nawku lamang ni hpe grai ahkyak hkru jang da ga ai. Nawku lamang hta masat nhtoi mahkawn hpe ramma ni yawng mahkawn na, ramma ni yawng hpe masat nhtoi kumhpa jaw na. Masat nhtoi mungga hkam la na hte, kahkam mahkawn shakawn na ai, ramma ni na matu lasan kahti ya ai lamang ni lawm na re. Dai hta sha n-ga, grau nna laklai lamang langai gaw, October praw 5 shani Youth Bowling Competition 2014 hpe ramma ginsut komiti kaw na woi awn ai galaw sa na re ai. Ting 12 garan na ninggang shangun na re. Ting 1 kaw na 10 du hkra gaw ramma cell group ni rai nna, 11 hte 12 gaw ramma komiti ni rai nga re. Cell group kaw n tsawm shi ai ramma ni ma sa wa marit, dai shani ting bai garan lajang nga na re. Ginsut na ramma ni yawng, tinang a cell group hkam ni kaw, ya kaw na ning sa hkam ya matu. Ninggang kumhpa masum ting lajang da ga ai. Law dinghku kabai jahkrat ai team ni gaw champion rai na hku re. Dai hta sha n-ga, law dinghku kabai jahkrat ai shadang sha hte shayi sha hpe mung kumhpa jaw na hku re. October praw 5, 2020 hta, Toa Payoh MRT station kaw hpun nga i, 2020 jan hta gaw check in rai sai yaw. Dai shani hta ramma ni yawng ra hte ndai palawng hpun sa na matu hkap hkra i, video hte group tsun na ni hpe grai tsawm hkra madat la ga. Yaw shada lam ni gaw, kani nanghpang numsha hkoi lam de, hpang ja sat ai ramma ni tai lu na matu, Singapore du nga Wunpawng ramma ni yawng shada da, kanawn mazum makyep kap wa lu na matu hte, makam masham lam, masha lam yan ni hta mung, sadi dum kangka lu na matu rai nga ai. Ndai zawn labau shang lajang da ai. 15 lam na KBC ramma masat laban nhtoi lamang ni hta, anhte Singapore du nga ai, kamsham ai Wunpawng Hkristan ramma ni yawng mung, n-gu mi alu ngu ni hte, sa du shawng rawng nawku hpung de sa wa ga mu. Yawng hpe sa sha ai.